Uyku apnesi genetik bir hastalık mıdır? Uyku apnesi genetik bir hastalık değildir. Fakat uyku apnesine sebebiyet veren üst solunum yolu anatomisi genetik olarak belirlenir. O yüzden aynı aile bireylerinde uyku apnesi görülebilir. Uyku apnesi erkeklerde daha mı sık görülür? Evet, maalesef ki uyku apnesi erkeklerde daha sık görülür. Bunun sebebi tam net olmamakla birlikte üst solunum yolu anatomisinin erkeklerde daha uygun olması ve hormonal farklılıkların kadınları uyku apnesinden koruduğu söylenebilir.